Wi tid i d-ittwalin TQ5, Naṣira Ben Yusef, yiwet n taɣect igerrzen mliḥ mliḥ, d taqbaylit n Micli, ass-agi nsawel-as acku tesɛa yiwen n ṣṣut izaden i d-ismektayen leṣwat n lejdud-nneɣ, ladɣa ṣṣut n Ṭawes Ɛemruc. Ad s-iniɣ i Naṣira Ben Yusef, azul fell-am a Naṣira. Azul fell-awen. Tanemmirt ɣef leɛraḍa-nwen à la chaîne-agi internationale. Tanemmirt-nwen. Qbel ad d-twalim, qbel ad s-iseqsiɣ Naṣira, walit-d adru-yaki n ucewwiq-aki i d-tga, izaden maḍi maḍi, ad ken-qqimet yid-neɣ. Atan twalam-d acewwiq-agi, Naṣira. Ṭṭfeɣ-kem-id en pleine répétition, yiwet tmezgunt ad txedmemt-agi deg uxxam n yidles Mulud Mɛemmri n Tizi Uzzu. A wi yufan ad d-teḥkuḍ tazwara fell-am, d anta-tt Naṣira Ben Yusef? Naṣira, comédienne chanteuse, voilà. Tura, sewjadeḍ iman-im ad tleɛbeḍ taceqquft-agi, isem-is tceqquft-agi ad tleɛbem akka, ɣef wacu ad d-tawi? Taceqquft-agi-nni, s izwel tin akken, le combat n tmeṭṭut en général, le titre-ines neɣ izwel-ines tin akken, neɣ tameṭṭut-nni, i uriɣ s teqbaylit, voilà, d'après yiwen le texte, qqaren-as Lɛazifa. Donc, uriɣ-t-id s teqbaylit, xedmeɣ-as la réécriture. Atan nessewjed-it-id ad t-nurar, nessewjed-it, nurar yakan le 15 mars-nni. C'était très bien passé, ad snimreɣ akk igad i d-yusan, walan-t, sbeɣsen-iyi. Voilà, ad sen-iniɣ ad d-asen ass-agi, ad sen-iniɣ mreḥba yes-sen, ad sen-d-xedmeɣ la troisième représentation dagi deg uxxam n umezgun Kateb Yasin, deg uxxam-iw. Ma fehmeɣ a Nasira, c'est une adaptation i txedmeḍ. Le texte-agi. C'est pas une adaptation, c'est une réécriture, إعادة كتابة i s-qqaren, parce que tella d tamezgunt, Lɛazifa. مسرحية العازفة, tzemreḍ ad txedmeḍ l'adaptation, tasuqilt di tmezgunt ar tmezgunt. Donc, c'est une réécriture parce que sɛiɣ un thème akken uriɣ-t, c'est la même chose. Donc, ddmeɣ-d kan la base-nni n Lɛazifa, anda tessexdem la musique, parce que ḥemmleɣ ad cnuɣ, ddmeɣ-d kan tagi, la base-nni, sxedmeɣ tira-inu nekkini. A Nasira, Lɛazifa, anwa i ixedmen taceqquft-agi n Lɛazifa? Lɛazifa xdem-itt Malḥa Ɛebdellah, texdem-itt yiwet qqaren-as Malḥa Ɛebdellah, Saɛudiya normalement. Asentel-ines ɣef izerfan n tmeṭṭut n Saɛudiya, kemmini taɣiḍ-tt-id ɣef izerfan n tmeṭṭut, mačči tameṭṭut n, non, c'est pas, ur xdimeɣ ara tameṭṭut n Saɛudiya, neɣ nekkini d tameṭṭut universelle, yezmer lḥal d tameṭṭut, yezmer lḥal mačči d tameṭṭut. Donc, axaṭer nekkini d wagi i yemxalaf nekk akked Lɛazifa i d-nniɣ. Donc, nekkini, fhem-itt akken i tebɣiḍ, ad twaliḍ tameṭṭut s wudem nniḍen, mi nettat tedda-s d tameṭṭut, nekkini asentel-inu i uriɣ amezwaru, xedmeɣ-t akken nniḍen. C'est pour ça teɛǧeb-iyi kan tikti ar ɣur-s, cuddeɣ-tt-id ar ɣur-i. Akken i s-nniɣ deg uḍris-iw nekkini, tikta yemcubbaken, yemyezrubbaɛen, d tida i xedmeɣ, c'est un combat, c'est un combat n tinna, n tmeṭṭut, tinna akken, wissen ahat d acu-tt, d acu-tt, akka i d-nniɣ, xaṭer ma tebɣiḍ ad k-d-fkeɣ le résumé-ines, ad twaliḍ, ddunit d allal, yal wa amek i d t-yettnal, d acqirrew n tin akken, wissen ahat d acu-tt, d acu-tt, d ayagi ad d-nwali di tmezgunt-agi, tin akken. Tanemmirt-im, atan ihi dayen, teslam, Nasira Ben Yusef terra-d yiwet tceqquft, d yiwet akken i temyarut, d tasaɛudit, Lɛazifa, terra-tt-id ɣer teqbaylit, xaṭer teqqar ɣef izerfan n tmeṭṭut s umata, d ayen akka ad d-walim ass-agi deg uxxam umezgun Mulud At Mɛemmer di Tizi Uzzu. Ad kem-ǧǧeɣ kan tura, Nasira, xaṭer ad twaliḍ, tewjed iman-im ad truḥeḍ ad txedmeḍ les répétitions. Ad d-tiniḍ kan awal-im n taggara, u ad nuɣal ɣur-m s telqayt, i wakken ad nissin fell-am ugar. Awal-im kan n taggara, Nasira. Tanemmirt-nwen imi i d-tsawlem, imi i tefkam azal akken ad d-mmeslayeɣ ɣef leqdic i xedmeɣ. Ḥuddu ḥunnu fell-awen, ḥerz-iken idles-nneɣ. Yis-wen i nettili, wa nili, ṣaḥa lfaḍur-nwen. Tanemmirt-im. Uqbel ad nfaraq, ad ken-ǧǧeɣ tura ad teslem yiwet tezlit, anda Nasira Ben Yusef terra tajmilt i Meɛṭub Lwennas di Bgayet. Walit-tt-id, i sya nemlil d udmawen nniḍen, d isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Seti.